Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги социальнай бэлиитикэ, социальнай көмө туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук, Саха Республикатыгар элбэх оҕолоох кыаммат дьиэ кэргэттэргэ элбэх көмө оҥоһуллар. Бу туһунан биһиэхэ Үлэ социальнай сайдыы министиэристибэтин дьиэ кэргэн демография бэлиитикэтин отделын солбуйааччы Самсонова Сардана Васильевна кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Самсонова Сардана Васильевна 1973 сыллаахха Уус Алдан улууһун Бороҕон нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1990 сыллаахха Мүрү бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын бүтэрбитэ. 1995 сыллаахха Саха государственнай университетын омук салаатын бүтэрбитэ. 2002 сыллаахха Москватааҕы үлэ уонна социальнай сыһыаннаһыылар академияларын Саха сиринээҕи филиалын бүтэрбитэ. 2009 сылтан Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэтигэр специалиһынан, главнай специалиһынан 2004 сылтан дьиэ кэргэн уонна демография бэлиитикэтин отделын салайааччынан үлэлиир. Дьиэ кэргэн демографическай бэлиитикэ сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Сардаана Васильевна, сылтан сыл уларыйыылар тахса тураллар. Бу эйгэҕэ онон быйыл ханнык уларыйыылар киирдилэр? Бу ахсынньы ый 2017 сыл ахсынньы ыйыгар оҕойдааҕы пособиетын туһунан Саха Республикатын сокуона ылылынна. Ол курдук холобура урукку өттүгэр бу пособие оҕо сааһыттан тутулуктаах эбит буоллаҕына, билигин улахан уларыйыы киирдэ манна. Ол курдук билигин оҕо сааһынан буолбакка, именно бу дьиэ кэргэн дохуотуттан тутулуктаах буолар. Ол курдук бу дьиэ кэргэн уопсай дохода тиийинэн олоруу алын кээмэйиттэн 30 бырыһыанынан намыһах буоллаҕына, бу дьиэ кэргэҥҥэ пособие быдан тон улаатар. Улаатта ол курдук холобура 1035 солкуобайтан 1554 солкуобайга дылы буолла. Бу биир оҕоҕо тиксэригэр. Ол курдук холобура дьиэ кэргэҥҥэ бу үс эбэтэр онтон үөһэ оҕолордоох буоллахтарына, то бу пособие биллэн турар сүҥкэн көмө буолар дьиэ кэргэҥҥэ. Аны туран бу тиийинэн олоруу кээмэйиттэн бу 30 бырыһыаҥҥа дылы холобура дохуоттаах дьиэ кэргэннэр дьиэ кэргэттэргэ бу пособие кээмэйэ эмиэ 1035 сокуобаттан 1218 солкуобай курдук ол ол эрэн бу пособие били районный коэффициеннарынан тыырыллар икки зонанан диэн да бу тоҕо именно бу 30 бырыһыаҥҥа диэн били туһаайыллан этиллибит эбит буоллаҕына бу бу ол намыһах доходтаах дьиэ кэргэттэрдэн дьиҥинэн бу пособие уопсайынан бу тиийинэн олоруу кээмэйиттэн намыһах доходтаах дьиэ кэргэннэргэ көрүллэр Ол эрэн манна тоһоҕолоон бу өссө кыра дохуоттаах дьиэ кэргэттэргэ улахан кээмэй көрүллэр да. Ол курдук холобура бу 30 бырыһыан диэн сууматыгар таһаарар эбит буоллаҕына, бу 5-6 тыһыынча уопсай дохуоттаах дьиэ кэргэттэр буолар. Дьиэ кэргэн уопсай дохода, уопсай дохода 5-6 тыһыынча курдук буолар. Хеп, ол эбэтэр буоллаҕына бу тоҕонньук диир буоллахха, аманньык дохуоттаах дьиэ кэргэн баар буолуо диэн баҕар ыйытыы кэлиэҕэ. Ол гынан били холобура үлэлээбэт игин били ийэлэр баар буолаллар да, холобура оҕотох да ийэлэр баар буолаллар. Кинилэр бу били оҕо пособиета били балтараа сааһыгар диэри көрөн олорорго били федеральнай бюджеттан үбүлэнэр ити балтараа сааһыгар дылы диэн пособие көрүллэр. Ол пособие ити алын кээмэй итинник буолар. Эмиэ районный коэффициенынан тырыллар, уонна итин намыһах хаамай кыра кээмэй бу 5-6 тыһыынча буолар. Ол иһин бу маннык дохуот ити этэммит, холобура бу хаамай кыра доходтаах дьиэ кэргэттергэ диэммит ити Итинник пособие кэмэ 1003 мөһөх 46 солкуобайтан 1005 мөһөх 84 солкуобайга дылы буолар. Ол аата балтараа төгүл үрдээтэ. Ол аата да пособие холобура урукку кээмэйдэритэн киирэбит буоллаха бу оҕо сааһынан тырыллан бэриллэллэр уонна били ортотунан 7 мөһөх курдук буолар бу биир оҕо тексеригэр. Бу билигин ити балтараа төгүл үрдээн холобура итинник пособие кээмэй улаатта. Аны бу 2018 сылга эмиэ бу федеральнай сокуон үлэҕэ киирдэ. Ити оҕо ыйдааҕы пособиеларын тустарынан диэн бу федеральный федеральный бюджеттан үбүлэнэр пособиелар. Пособиелар бу дьиэ кэргэҥҥэ бастакы эбэтэр иккис оҕо төрөөтөҕүнэ, эбэтэр били бастакы эбэтэр иккис оҕону ииттэ ыллахтарына диэн буолар. Манна тоһоҕолоон этиэм этэ бастакы оҕону төрөттөхтөрүнэ бу пособие социальнай харалтан өҥө бэриллэр. Онтон иккис оҕоҕо бу пособие пенсионный фонд өҥө ити материнский капитал суотуттан бэриллэр. Аты манна мин тоһоҕолоон бу именно бастакы оҕоҕо ити тохтоон аһыам этэ. Пособиеналарга Ийэ сааһыттан тутулуга суох. Ол эбэтэр били эдэр ыалга диэн эрэ буолбакка, холобура бу бастакы оҕо орто саастаах ийэ эбэтэр били төрдүнэн төрдүнэн ааһан баран эмиэ бастакы оҕолорун төрөппүт эбэтэр ииттэлбит ийэлэргэ эмиэ бу пособие көрүллэр. Уонна манна бу пособие оҕо балтараа сааһыгар диэри бэриллэр. Манна бу бэрээдэгэ Российская Федерация социальнай харалтаҕа министерствотын бигэргэтэн турар бирикээһинэн ол бэрээдэгинэн бастатан туран бу пособие биир сылананар. Ол битэр били заявлениелаах ийэ кэлэр, онон пособие биир сылананар, онтон хаалбыт балтараа сылыгар эмиэ ийэ хаттаан заявление түһэрэн докуманнарын биэрэн, именно бу доходун бигэргэтэн холоро бу пособие аныан сөп. Бу пособие эмиэ адрестаах, кини эмиэ барыларыгар буолбакка, чуолаан именно бу дьиэ кэргэн дохуотуттан тутулуктаах буолар. Ол эбэтэр манна сокуоҥҥа ыйылларынан дьиэ кэргэн дохода били ааҕалларыгар именно туох ылаллар били тиийинэн олоруу алын кээмэй именно үлэлиир киһиэхэ диэн хөп иккис кварталга ылыллыбыт кээмэйэ ол эбэтэр холоро бу 2018 сылга биһиги 17 сыл көрөбүт. Ол курдук бу 17 сылга ортотунан 17 тыһыынча 65 сыл куобай буолар да бу тиийинэн олоруу кээмэйэ. Бу манна балтараа төгүл ылбыт диэн. Ол эбэтэр бу биир киһиэхэ тиксэригэр сүүрбэ алтатынча түөрт мөһөх солкуобай холобура. Бу мантан кыра доходтаах дьиэ кэргэттэр дьэ бу пособие хабыллаллар. Ол аата холобура үс киһилээх дьиэ кэргэҥҥэ хэттон хэттэн курдук Онну курдук уопсайа. Именно ти уопсай холобура дьиэ кэргэн дохода тэһэттон биэсэттон хэтте курдук буолуохтаах да. Итинтэн кыра дохода дьиэ кэргэттерге бу пособие ананар. Аты хүнүнэн бу бастакы оҕо буоларын быһыытынан онтон бу үксэ тун хэдэрчэт буолар. Биһиэхэ холобура бу статистика көрдөрөннөн уопсайынан бу бастакы оҕо төрөөһүнэ бу биһи республикабыт эрэ буолбакка уопсайынан бу дойдунан кырдьык намтаан иһэр сылата аайы да бу ол иһин даҕаны бутун федеральный органтар холобура итинник бу Владимир Владимирович Путин ити дьаһайытынан да кини быһаарытынан бу маннык ити пособие ананна. Атын Россияҕа бу тиинэн алыру кээмэйэ кыра уонна тыһыынча, антон бу биһиэхэ үрдүк буолар буоллаҕа дии. Оннук бу пособие кээмэйэ именно субъекка холобура ханнык били оҕоҕо анаммыт алын тиинэн олору алын кээмэйэ буолар. Ол курдук холобура бу биһи республикабытыгар 17 тыһыынча сүрбүй солкуобай буолар. Ортотунан ылан көрдөххө бу именно оҕоҕо оҕо көрүллүбүт кээмэйдэ бу тиинэн олору кээмэйэ. Онон бу республикабытыгар биир оннук 18 сылга именно да 2018 сылга бу 17 тыһыынча солкуобай ыйын аайы бу маннык дьиэ кэргэттэр холобура 2018 сылга тохсунньу маныгы күнүнтэн бу бастакы оҕолорун төрөппүт эбэтэр иттил буоллахтарына ыйын аайы бу маннык пособие көрүллэр. Оттон бу ийэ хапытаалыгар ыйдааҕы төлөбүр диэн киирдэ. Манна буоллаҕына бу чааһынай дьааһылаҕа ыытыахха сөп диэн. Ол гынан баран бу төрөппүт бэйэтин билэринэн туттуон сөп дуо эбэтэр бу дьааһылаҕа эрэ барыахтаах сумма дуу? Иккис оҕоҕо диэн ити эмиэ ити үөһэтиллибит били сокуон чэрчитинэн көрүллэр, бу пенсионный фонд өҥө барар. Бу эмиэ били ыйын аайы итинник кээмэй көрүллэр. Уһанта тыһыынча сүүрбэ үс солкуобай. Ол гынан это бу дьиэ кэргэн бэйэтин көрүүтүнэн холобура дигинэн туттар. Эти бэрээдэк быһыытынан. Уонатан ол дьаһалаҕа да ыытыан хайп холоро бэйэтин көрөрүнэн бэйэтин ханна кыһалҕатынан холобура Хайаан да дьаһалаҕа диэн буолбатах, бэйэтэ билэринэн туттарды. Уонна тоһолан этиэм этэ бу манна заявлениялары бу социальнай рехалтаҕа уонна иккис оҕоҕо биллэн турар бу пенсионный фонд өҥө барар. Онто ити бастакы оҕо докумуоннарын, заявленияларын бу социальный харалта өҥө буолбакка били улустарга многофункциональный центр диэн бар дии. Ол өҥө эмиэ докумуоннары хомуйаллар. Докумуоннары эмиэ ити нөҥүө биэриэххэ сөп. Онтон те оҕо ыйдааҕы босуобуйатыгар төнүннэххэ перерасчет эбии ааҕыы оҥоһуллар диэн истибитим. Оннук кырдьык дуо? Ол кырдьык, аха. Бу 2017 сыл муус устарыйыгар Ил Дархан дьаһала турар бу эбии социальнай көмөлөр тустарынан. Ол чэрчитинэн бу ыйаахха именно бу оҕойдааҕы пособиетын балтараа төгүл улаатыннарарга диэн итиннэ от ыйын маныгы күнүттэн диэн да. Ол иһин бу пособие ити хокуон бэйэтэ тон ахсынньыгар ылыллыбыта. Ол гынан бу от ыйын манныгы күнүттэн барыта перерасчетынан ол ылбыт пособиены, оны быһаҥа ылылар пособие кээмэйин биле разницатын от ыйын манныгы күнүттэн барыларга түлээн турабыт. Оччо билигин сайбыланньаны биэриэхтэрин наада. Биэриэхтэрин наада. Аны туран билигин тетип эпидем курдук холора бу пособие именно дьиэ кэргэн били доходуттан тутулуктаах буолар. То есть били кыра доходтаах дьиэ кэргэттерге ну улахан кээмэй холобура да, ол иһин кинилэр эбээтинэ бу доходтарын бигэргэтиэхтэрин наада. Иннигинэн докумуоннарын игин то билигин күн бүгүн ити заявлениялар баксинеттен киирэн тураллар. Онон отон бу күн бүгүн эмиэ бу докумуоннар киирэ тураллар буолла дии. Онон ити ылааччы өттө үксэ бу пособиетын уже ылан анатан турар. Сардана Васильевнантан уопсайынан ыллахха өссө ханнык көмө оҥоһуллары бу дьиэ кэргэттерге? Уопсайынан басылан туран бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттерге диэн тоһоҕолуом этэ. Бу субъект субъект аайы холоро билэ бэйэтэ бэйэлэрин ылыналлар. Бу ханнык именно дьиэ кэргэттэр бу маннык элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр ахсааннарыгар киирэллэр диэн да. Бу биһиэхэ Саха Республикатын сокуона бар. Оҕоҕо дьиэ кэргэҥҥэ ийэ буолууга көмүскэллэҕин туһунан диэн. Ол сокуонунан бу Биһи республикабытыгар үстэн үөһэ 18 саастарыгар диэри саастаах оҕолордо дьиэ кэргэттэр бөлбөх оҕолор дьиэ кэргэттэр диэн буолар. Ол гынан ити кэккэ көмөлөргө холобура эбэһэтинэ били 18 саастарыгар дылы буолбакка холобура 23 саастарыгар дылы били үөрэх кыһатыгар күнүскө өттүтүгэр били үөрэнэр оҕолордо дьиэ кэргэттэргэ эмиэ көмө ананар. Онтон бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ көмө бу кэнники сылларга уопсайынан бу республика таһымыгар үрдээх кэҥээтэ диэххэ наада. Ону бэлиэтээн тоһоҕолоон этиэм этэ. Ол курдук бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр холобура оскуола саастаах оҕолордоох буоллахтарына бу оҕолорго хас биирдиилэригэр диэн били оскуола таҥаһын сабын атлаһалларыгар диэн биир кэмнээх төлөбүр баар, ол сылатаайы көрүллэр. Бу эмиэ дьиэ кэргэн дохуодуттан тутулуктаах. Холобура, тиийинэн олоруу алын кээмэйтэн намыһах дохуоттаах дьиэ кэргэттэргэ бэриллэр. Бу кээмэй сылата индексацияланар, ол иһин улаатар да. Ол курдук бу 2018 сылга бу кээмэй биир оҕо тиксэринэн 3 818 солкуобай буолла да. Ол эбэтэр бу дьиэ кэргэҥҥэ холобура үс оҕо үһүөн бары оскуола саастаах буоллахтарына, то бу уже онтон тахха тыһыынча буолар да бу көмө. Аны элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ бу олорор дьиэ условиятын тупсарарга диэн ити үөһэтин ааспытын курдук били ийэ хапытаала сотуттан эмиэ ити олорор дьиэ условиятын тупсарарга диэн эмиэ хайысха баар. Ону таһынан бу биэстэн үһэ оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ диэн бу дьиэ атлаһыытыгар эбэтэр дьиэ туттарга диэн эмиэ ити социальнай төлөбүр диэн көрүллэр бу биир кэмнээх. Күн бүгүн бу республиканский реестр диэн баар, ол эбэтэр били улуустартан били барыта хомуллан, холобура республика үрдүнэн реестр күн бүгүн 1400 тахха дьиэ кэргэн бу реестрга турар. Инники өттүгэр холобура бу банны билээһин республика бюджетыттан холобура 105 миллион көрүллэр эбит буоллаҕына, бу 2017 сылга 101 миллион көрүллэн турар манна 9 дьиэ кэргэн ити көмөнү туһанна. Итиэннэ 2018 сылга 100 миллион көрүллэн турар бу төлөбүргэ. Аны туран бу манна тиэмэтэ холобура инники өттүгэр били уочарат хайдах саҕарыйар эбит били бэрээдэгинэн этэр буоллахха холобура урукку өттүгэр именно олохтоох дьаһалтаҕа ханнык датаҕа били турбут буоллахтарына учуокка именно били бу дьиэҕэ дьиэҕэ дьиэ условиятын тупсарарга наадыйар учуокка турбут буоллахтарына ол дататынан барар этэ. Онтон билигин онтон уларыйан бу бэһис оҕотун төрөппүт кэмиттэн ааҕыллан барар. Холобура бу ийэ холобура бэһис оҕотун бу уоһэтте тылга төрөттө, ол аата кини уоһэтте тыллааҕынан барар да. Инне гынан ото бу будан холобура инники өттүгэр били даталара үрдээн били хаҕарыйар эбит буоллаҕына били элбэх инне тиилэр да киирэллэр этилэр холобура да элбэх ийэлэр дьиэ кэргэттэр бу маннык тоҕо биһи саҕарыйбаппыт диэн ыйытыы бөҕөтө киирэр этэ онон бу маннык подход холобура бу маннык ити саҥа киирээһин быдан сөптөөх дии саныыбыт бэйэбит. Аны маны таһынан 2016 сылга Миил Дархан дьаһалата хан турар. Бу именно оҕолоох элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ эбии көмөлөр тустарынан социальнай. Ол чэрчитинэн бу уонтан үөһэ оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ эмиэ олорор дьиэ условиятын тупсарар сыаллаах социальнай төлөбүр киирбитэ. Бу 2017 сылга бу көмөнү биэс дьиэ кэргэн туһанна. Ол курдук бу уратыта диэн бу программа холобура бу уонтан үһэ оҕолоохтор именно дьиэ тутталларыгар диэн ыталлар да ол эбэтэр холобура кинилэр били индивидуальное жилищное строительство диэн атлаһарга буолбатах кинилэр именно туттууга эбэтэр же долевой туттууга холобура ыытыахтарын сөп. Ону таһынан бу холобура дьиэ кэргэҥҥэ үс тэҥинэн да оҕо биирдэ төрөөбүт буоллахтарына игирэ игирэ оҕо үс игирэ оҕо тэҥинэн төрөөбүт буоллахтарына бу манна эмиэ социальнай көмө бар бу көмө эмиэ бу республика бюджетыттан үбүлэнэр. Маны таһынан бу ийэ хапытаалыгар ити тохтоон аһар эбит буоллахха, бу ийэ хапытаала 2012 сылтан бу федеральнай ийэ хапытаалыгар эбии буолар. Манна уратыта диэн били үстэн үөһэ оҕону төрөппүт эбэтэр ииттэр буоллахтарына дьиэ кэргэҥҥэ көрүллэр. Ийэ хапытаала биэс хайысханан бэриллэр. Ол эбэтэр били олорор дьиэ условиятын тупсарарга диэн кэтэх хаһаайыстыба сайыннарыытыгар оҕону үөрэттэриигэ, эмтэтиигэ уонна транспортлаһыытыгар диэн. Тугуна уопсайан тиэмэтэ бу кэнники сылларга оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ эбэтэр бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ ордук кыаммат нэһилиэнньэ кыаммат араҥатыгар көмө сүрдээх киэҥ уонна тон бу хаҥа көмөлөр эмиэ бу китинчи уһэтте 16 сылларга сүрдээҕин бу республика бюджетын үбүлэнэр көмөлөр элбээтилэр. Кырдьык социальнай көмө элбэх. Билигин ааҕа олордоххо эфир бириэмэтэ да тиийбэт курдук. Онон Сардана Васильевна эйиэхэ кэлэн кэпсээбиккэр махтал. Баһыыба. Бүгүн биһиги элбэх оҕолоох кыаммат дьиэ кэргэттэргэ социальнай көмө туһунан кэпсэттибит. Биһиэхэ ыалдьыттаата Үлэ социальнай сайдыы министиэристибэтин дьиэ кэргэн демография бэлиитикэтин отделын салайааччы Самсонова Сардана Васильевна. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.